hiva fiefia, ʻe ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au, he kuo u fononga ki Selusalema, Selusalema foʻou. Ke ke lava ki ai, ʻi hoʻo fanauʻi foʻou. Ko hai ʻoku ne ʻilo ki he anga ʻo e folau ʻo e tomana ʻi he fonuhe mo e ngata? Ko hai ʻoku ne ʻilo ki he anga ʻo e folau ʻo e tomana ʻi he fonuhe mo e ngata? ʻE sino Mālō. Mo e taʻahine ʻo e lotu ki hotau ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki ko e vāhi ʻo e ngaahi tāmaki. Kuo ʻoatu ʻEiki ko e ʻuhinga ʻo e hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki ko e vāhi ʻo e ngaahi tāmaki. ʻE Sihova, ko koe homau nofoʻanga he toʻutangata ki he toʻutangata. Ke ʻikai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea ke ʻikai ngaohi ʻa e fonua ʻo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha. Pea ke pehē tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. ʻE tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe afe mo e angeafe ʻi hono hili ʻa e afe mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ʻave ʻe he vaitafe ʻi he pongipongi, ʻoku lau māʻuiʻui ai pea tupu hake. Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e Folofola. Pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua. Naʻe ngaohi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai ha meʻa ngaohi kae ʻiate ia pē. Naʻe ʻiate ia ʻa e moʻui, pea ko e moʻui ko e maama ia ʻo e tangata. Pea naʻe ʻulu ʻa e maama ʻi he poʻuli, ka naʻe ʻikai maʻu ia ʻe he poʻuli. Naʻe ʻi ai ha tangata naʻe haʻu mei he ʻOtua ko Sione hono hingoa. Naʻe haʻu ia ko e fakamoʻoni. Ko e fakamoʻoni ki he maama ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko e maama ko ia ia. Ko e maama moʻoni ia ʻoku ne fakamaama ki he tangata kotoa pē ʻoku haʻu ki māmani. Naʻe ʻi māmani ia, pea naʻe ngaohi ia ʻa māmani, ka naʻe ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. Naʻe haʻu ia ki hono kakai, ka naʻe ʻikai maʻu ʻe hono kakai. Ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa. ʻA ia naʻe ʻikai fanauʻi ʻi he toto, pe ʻi he loto ʻo e tangata, pe ʻi he kakano, ka ʻi he ʻOtua. Pea naʻe hoko ʻa e folofola ʻo kakano, pea nofo ʻiate kitautolu. Pea naʻa mau mamata ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha naʻe tupu mei he Tamai, ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa mo e moʻoni. Vave ai mālō e mau ʻaho. ʻOmi ʻemau fononga, pea mau lave ai ʻi he Pulelulu tuku ē ʻo e ʻuluaki māhina ʻo e taʻu foʻou, ka ko e hakenga e taʻu. Vakai ki homau hala, ʻikai mālōlō e tafe, e vaitafe. Pea ʻalu atu e toʻu tangata, haʻu e toʻu tangata, ʻalu atu e toʻu tangata, haʻu e toʻu tangata. Pea lau mai ko homau toʻu tangata ni ʻoku kei tafe ni pē. ʻIkai mākona e kelekele ʻene fakamanga mai ki he tangata. Kae fakafetaʻi homau laumālie, koeʻuhi ko e afe noa ʻo e ngaahi ʻaloʻofa kae lave ʻemau fononga. He ko e naʻa te ʻilo te mau lave ai. ʻE fakafetaʻi pē ko e toloi mo feʻunu homau ngaahi ʻaho. Ko e toloi mo feʻunu homau ngaahi ʻaho, ʻe lahi ai ʻemau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Ka moʻoni pē ʻemau tokanga ki ai he ko e meʻa ʻoku tauhi ʻaki homau fāmili. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku mahuʻinga ke fai homau fatongia, ʻa e tauhi homau vā ki he ʻAfiona. Kae ʻumaʻā homau vā fakaefononga. Ke mau fononga he lolotonga ʻemau moʻui, ke mau teuʻi ai, ke mau uki ai. Ka ʻaho te mau mate, ʻoku ʻi ai hamau ʻamanaki ki he puleʻanga ʻoku ke tuʻutuʻuni maʻamautolu. Mālō. Pea mahuʻinga heʻemau moʻui, ke mau tuki mo nonofo ki he mahuʻinga he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOsi fakapapau mai ʻe he tohi. Ka mau ka mālōlō, teʻeki ke mau maʻu ʻa Kalaisi ki heʻemau moʻui. Ko e lau fānoa. Ka ko e mahuʻinga ʻemau moʻui ke mau teu, kimautolu ke mau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO ka hoko mai, kuo mau ʻiloa he ʻapi naʻa ke tuʻutuʻuni maʻamautolu. Pea ko ʻemau fakafetaʻi ia, ko ʻemau fakamālō ia, koeʻuhi ko e taulama naʻa ke fai. ʻE ʻalunga e ʻaho pea mo hono ʻalunga naʻe ʻi ai e ngaahi pole. Faingataʻa ki heʻemau moʻui ka naʻe lava hono ikuna koeʻuhi ko e ʻAfiona. Pea kuo holoholo ʻaki hono laʻā, ʻamanaki ke mau hū atu ki he malumalu ʻo e pō. ʻOku tatali mei ai homau ngaahi fili. Mālō. Ka mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio he kolo ʻemau fononga, ʻoku mau fekauʻaki atu malu pē pea hao ʻa e tuliki ʻe fā ʻo Selusalema. Mau holo ai ki lalo ʻo vete atu ʻemau ngaahi angahala ki he ʻAfiona. Angahala heʻemau lea, angahala heʻemau sio, angahala he mahalo homau loto. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻOtua mau vete atu. Tatau pē ʻi he pā ke pāutu ai. Ngāue ʻe kau moʻui ke mau māpuna, mau hoa taʻo ka mo puleʻanga. Lelei ʻo e efiafi ni, pea toka ʻi muli ko e melino ʻa e ʻOtua he malaka e siasi ʻo Tonga. ʻE lau mālie pē ʻa Sēpeti mo ʻEiki. Mālō, mālō pē kātoa ki Kilikai mo Haʻa Matāpule. Tumu ʻo e fiefia, kei lau māʻuiʻui hoʻo tōkanga ngoue. ʻOku lau mālie pē ʻa e kau ʻāmotu ʻa e lotu. Ko ena e tangataʻeiki palesiteni pea mo e ngaahi ʻaho, mālō ē. ʻA e tauhi kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio ke kei pehē ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho kuo ke tuʻutuʻuni maʻa ʻene moʻui. ʻIo ia. Mālō, mālō e kau tauhi, ke tokoni pē ʻOtua ʻia ʻAfiona. Mālō ʻoku ʻomai pē ʻa e talēkita pule. ʻE mālō ʻa e foaki ʻaho mālie ʻa e ʻAfiona ka mau felōngoaki he ngaahi ʻaho mo e taʻu foʻou ʻoku mau ʻi ai. Mālō. Mālō ʻoku maʻu pē Matiu pea mo e fale. ʻOku mālie ʻa e pule vahefonua. Ko ena mamafa e vahefonua, hili he ʻumaʻā ko e tangata. ʻOku mālie ke fakapakau pea mo hoʻo tamaioʻeiki. Mālō pē fai, kae ngalo, ʻoku mālie pē pule ko ia, ʻoku mālie Siasi Tonga. ʻA e ngaahi vīsone koeʻuhi ko e moʻui ʻo e kahaʻu ʻo e siasi. Mālō pē ʻo lupa ki he ʻAfiona. Mālō, mālō pē kau vāhenga hono kotoa pē. ʻO naki ha mohuku mo e vai ko e tākanga ʻa e ʻAfiona. ʻE mālō pē siʻonau ngaahi hoa pea mo honau ngaahi fale. Mālō e sekelitali ʻa e fakapuleʻanga, mālō e ʻOlota. Lelei pē sekelitali ʻo e siasi ʻo e vahefonua. ʻO tui mālō e fai fakamoʻui lahi ʻa e ʻAfiona. Mālō, mālō pē sekelitali mo e poupou ʻoku fai. Mālō pē kau ngāue ki ʻōfisi, ʻa e kau ngāue vahefonua ʻi he ʻApikalava. ʻE talēkita kau ngāue, kau ʻinisipēkita, lelei e kau sētuata ʻo e ngaahi kolo. Mālō e siʻi kau mātuʻa ʻoku nau fakafua e kavenga. ʻE mālō, mālō pē Matiu kae ʻumaʻā siʻi sea kalava ʻo e kau fineʻeiki ʻo e mau lotu, kae ngalo Fangufangupē pehē kia ʻEta. ʻE mālō, mālō pē siʻi kau akonaki hono kotoa, kau malanga, ʻoua naʻa ngalo e mītia. Kau leo ko mau, ko mau Saione, Sola pea mo e Pulangi, mālō. Fua e manava. Fakafetaʻi mālō e fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻAfiona. ʻOua te mau lotu ki tuʻa, he ʻikai ngalo e ngaahi vāhenga ngāue kotoa pē ʻo ʻAokalani. Mālō, mālō pē ʻa e pule ʻo Uelingatoni, kae ʻumaʻā ʻa e ngāue mei Uelingatoni. Mālō pē ʻa e Fīnau ki he Saute, mo e langa ngāue ʻoku fai ke tokoni ai e ʻAfiona. Laumālie pē ʻa e Palēmia ʻo e fonua ʻoku mau ʻāunofo mai ki ai. ʻE kae ʻumaʻā e kau houʻeiki minisitā ngāue ʻi he puleʻanga, meʻa lelei ʻa e puleʻanga ni ke fai pē meiate koe. Ke ʻilinga e fuka ʻo Tonga ʻoku ʻikai ko e fie pē homau hau. ʻE Tupou Ono ena kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini pea mo e Fale Haʻa Moheofo. ʻOku ke kei monimoni tonu e pule ʻoku fai ʻi he puleʻanga siʻi mo vaivai. Mālō pē ʻa e Pilinisi Kalauni kae ʻumaʻā ʻa Kamohona Fale. Mālō pē ʻa e Tuʻi Fale Ua kae ʻumaʻā e kau nōpele. Mālō e Palēmia kae ʻumaʻā ʻa e kau minisitā ngāue ʻi he puleʻanga ʻo Tonga. ʻE Tonga ka Tonga ko e kau mataʻikoloa. Mālō laumālie e kau taki lotu kotoa pē ʻo e ngaahi fungavaka ʻa e kau Kalisitiane. Laumālie e Tupulotu, ke ʻomi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻA e taki ʻoku fai he fungavaka, mau hapai pē ʻo momoi ʻo tuku ki hoʻo ʻAfio. Meʻa taumate hoʻo lotu, hoʻo meʻa fokotuʻumeʻa. ʻOua naʻa ngalo e fale maama ʻo e siasi. Kae ʻumaʻā e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku ala ke fakalau, mau hapai pē ʻo tuku atu ki he ʻAfio. Mālō ʻoku laumālie pē sekelitali lahi mo e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai. Mālō e pule ʻo Tonga ʻEiki kae ʻumaʻā e pule kotoa e ngaahi vahefonua he ʻotu Tonga kae ʻumaʻā ʻotu muli. ʻOtu kotoa pē ʻoku movete e fungavaka, langa pē fakaʻakiʻaki he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie. ʻE Takamio e mau lotu foki mai. Kiate kimautolu pea mo e efiafi ni. Mai ʻo e ʻEiki puliki ai monga ka ko e fakafotulā pē ʻoku fai. ʻE, ʻoatu laumālie hāʻele mai ʻo mala, ʻo mala, ʻo e folofola, ʻo folofola. Tuku ke fakatoukatea e tūtū mo tānaki. Mau kai mo inu mei hoʻo folofola pea mau ʻamanaki atu ai ki he puleʻanga ko e teu maʻa mau moʻui. Ko ena ʻa e taʻu fakakonifelenisi ʻo e taʻu ko eni pea mo hono ngaahi fehikitaki. Mau hapai atu ki hoʻo ʻAfio fakataha mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakamohe mei ʻulu. Tuku atu ki ho Laumālie ke tau kau fakataha mo e teu hono kuata, tau kuata mo e ʻAfiona. Fakapaʻanga tatala, fakatafe mai ha monū mo ha tāpuaki ke fai e fakalangilangi ʻo tuʻa ʻoku mau fai. ʻA e meʻa ko e ke ʻalu ko e lotu, fakakakato ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE Sione, lau ke fakafofonga e ngāue he efiafi ni, ʻa ia he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 18 e vahe, ko heni ʻoku lōloa. Kamata lau pē mei hono 13 e veesi ʻo tuku ki hono 25 e konga. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 18 e vahe, kamata lau mei hono 13 e palakalafu ki hono 25 ʻo e konga, ʻo pehē ʻe he folofola. Pea ʻi he hoko ʻa Sīsū ki he potu ko Sesalia Filipai, naʻe fehuʻi atu ki heʻene kau ākonga ʻo pehē, ʻOku pehē ʻe he kakai pe ko hai au ko e Foha ʻo e Tangata? Pea nau pehē, ʻOku lea ʻa e niʻihi ko Sione ko e Papitaiso, ko e niʻihi ko ʻIlaisiā, ko e niʻihi ko Selemaia, pea taha ʻo e kau palōfita. Pea pehē ange ʻe ia kiate kinautolu, Ka ʻoku pehē ʻe kimoutolu ko hai au? Pea lea ʻa Sīsū, pea lea ʻa Saimone Pita ʻo pehē ange, Ko koe ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate ia, Saimone Pā-Siona, ʻoku ke monūʻia. He naʻe ʻikai fakahā ia kiate koe ʻe he kakano mo e toto, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi. Pea ʻoku ou tala atu foki kiate koe, ko Pita koe, pea te u langa hoku siasi ki he maka ni, pea ʻe ʻikai lava ia ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi. Pea te u ʻatu kiate koe ʻa e kī ʻo e puleʻanga ʻo langi, pea ko ia kotoa pē te ke nonoʻo ʻi māmani, ʻe nonoʻo ia ʻi he langi. Pea ko ia te ke veteki ʻi māmani, ʻe veteki ia ʻi he langi. Pea naʻa ne toki fekau ia ki heʻene kau ākonga ke ʻoua naʻa nau fakahā ki ha tokotaha ko Sīsū ia ko e Kalaisi. Mo e tau mata mei ai. Ko e mata 68, 242. 242 ko e meʻangofua. Tau tohi ʻo e hoku kaungāmamahi ʻe fononga ʻoku fai ʻi hala toafa ni, ke fakangaloʻi ʻa hoʻomou mamahi pea mo e manavasiʻi. 202 himi, ko e mita 28, pea ke tau tohi. 202 mita 28, ko e hoku kaungāmamahi ʻe fononga ʻoku fai ʻi hala toafa ni, ke fakangaloʻi ʻa hoʻomou mamahi pea mo e manavasiʻi. ʻE maama ko hēvani, ko e nofoʻanga lelei ʻo e kakai ʻoku tui mo puna hake ki ai. ʻE kapakau mālohi ʻi hoʻomou faʻa tui. Taʻahine Manuiaʻeiku. Kau fua kātaki, ko e kau fua koloa. Nau maʻu moʻoni e kau. Ko e veesi ʻoku manako loto ke fai ha malanga ʻa e Tuʻi Fafine, pea pehē he lēsoni naʻe lau. Ko e Lelei ʻa Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, ko e 16 e vahe, ʻoku ʻi ai e 19 e veesi. ʻOku pehē ʻe he folofola: Pea te u ʻatu kiate koe ʻa e kī ʻo e puleʻanga ʻo e langi. Pea ko ia kotoa pē te ke nonoʻo ʻi māmani, ʻe nonoʻo ʻi he langi. Pea ko ia te ke veteki ʻi māmani, ʻe veteki ia ʻi he langi. Pea naʻa ku lau atu ke fakaongo atu ko e Lelei ʻa Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 16 e vahe, 19 ʻo e veesi. Pea te u ʻatu kiate koe ʻa e kī ʻo e puleʻanga ʻo e langi. Pea ko ia kotoa pē te ke nonoʻo ʻi māmani, ʻe nonoʻo ia ʻi he langi. Pea ko ia te ke veteki ʻi māmani, ʻe veteki ia ʻi he langi. ʻE kātoa ia ko ʻetau potu folofola malanga. ʻApasia ki he Tolutaha ʻi ʻOtua, nau ʻafifio ʻi loto langi. Fakatapu ki hono tufunga ko e folofola, tapu ki he potu tapu ni, fakatapu kia Sēpeti mo Uiki, tapu ki he kātoa, tapu ki he Palesiteni Mālōlō, tapu ki he Talēkita Pule, tapu ki he kau fakataha he ngaahi ʻaho, tapu ki he pule ʻo e ngaahi fonua, tapu ki he pule ʻo e faiako laumālie, tapu ki he kau vaʻinga, kau mālōlō, tapu ki he Sea Fakalava, tapu ki he kau setuata fakakonifelenisi, kau mai kau setuata ʻo e ngaahi kolo, kau setuata ʻo e ngaahi kaumātuʻa, tapu ki he Masiu, kau mātuʻa, ʻe kau fineʻeiki ʻo e tau, kau akonaki, kau mītia, tapu atu ki he Solomone Kulani, pea ʻe tau fānau, tapu atu ʻo fai ki tuʻa. Ka tā mo pea ʻe fatongia malanga ʻo e efiafi. Ko ʻetau veesi ʻoku fotu. Pea ʻoku ou tui au ʻoku ʻikai ke lava ʻe he fuʻu vete ʻa e moana ʻo e folofola. ʻOku pehē ke tau kaungā, tau ke ola ʻi pē hono vete fuʻu veesi ko eni. Pea, ʻe fai te u malanga. Tau ʻe maʻu e ngāue. ʻAutai pē mo e lautohi. Lahi lautohi. Te ke maʻu ʻa malanga ia. Pea ko e ʻaho ʻe ʻosi ʻa e tolu, ʻoku tau tuku ʻi loto fale ko e tangi ko ʻosi. Ko e toki kai, ko e teu ke fai malanga, ko e toki liliu ē, ko e toki maʻu ʻa e meʻa ke fai malanga. Toki liliu ē, ko e tolu. Ka naʻe fai pē, lahi lautohi ke ke maʻu. Ko e sio ko ē ki he malanga māvae. Ka ko e ke manako ki he malanga māvae, he ko e tau, ko e ʻoatu pē tau, ko e kulina pē pea tau te ʻai mai. Pea ko ena ʻe ʻuhinga ē, ka ke maʻu ha veesi malanga, ka ko e toki meʻa pē ena ʻe toki ʻomai ʻe Laumālie ke tau malanga ʻi he efiafi ni. Pea ko ʻetau veesi ē ko tuʻu ko e aʻu mai eni ʻa Sīsū ʻi Sesalia ko ē ʻi Filipai, mālōlō ai pea ne fai e fehuʻi ko e mahuʻinga ko eni. Ko Ko e lau ʻa e kakai ke, ko e hā e lau ʻa e kakai kiate au ko e Foha ʻo e Tangata? Pea tali ʻe he kau ākonga, pehē ʻe he niʻihi ko Sione Papitaiso, pehē ʻe he niʻihi ko ʻIlaisiā, pea pehē ʻe he niʻihi ko Selemaia, pe ko ha taha ʻo e kau palōfita. Pea talaange ʻe Sīsū, ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻe Pita, kapau naʻa mou meʻa lelei ki hotau lēsoni, tali ʻe Pita, ko Sīsū koe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea tō ai e lea mei he fofonga ʻo Sīsū, ke monū, ʻe Saimone Pātona, ʻoku ke monūʻia. He naʻe ʻikai fakahā kiate koe ʻe he kakano mo e toto, ka ki he Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. ʻE Sīsū, ko Pita koe, ko maka koe. Te u langa hoku siasi ʻi he funga maka ni. Pea tō ai hotau potu folofola malanga. Pea te u ʻatu kiate koe ʻa e kī ʻo e puleʻanga ʻo e langi. Pea ko ia kotoa pē te ke vete ʻi māmani, ʻe vete ʻi he langi. Pea ko ia te ke nonoʻo ʻi he langi, ʻe nonoʻo ʻi he langi. ʻE nonoʻo ʻi māmani, ʻe nonoʻo ʻi he langi. Pea ko ia te ke veteki ʻi māmani, ʻe veteki ʻi he langi. Ko e kātoa ia hotau potu folofola malanga. ʻE hā pē mai pē ha meʻa ʻe ua. Tau kiʻi fekumi. Tau kiʻi fekumi ange pe ko fē kī naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Ko hono ua, ko e hā e ngāue ke tau fai. ʻUluaki pea tau malanga. Ko e tau fifili, pe ko e tau kiʻi kumi ange, pe ko e hā ʻetau ofiofi taha. Ko e hā ʻa e kī naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Pe ko fē kī naʻe ʻoange ʻe Sīsū ko ē kia Pita. Ko e kī, ʻoku ʻikai ke ha kī ʻe tatau. Kī kotoa pē ʻoku kehekehe. Kapau ko e kī ʻo e meʻalele ko ha mōtolo, ʻi he tau pehē ko e mōtolo 2006, neongo ʻenau ʻi he mōtolo taha pē, tatau pē, ka kapau ʻe kehekehe honau kī ʻonautolu. Ka ko e mafai ko ē ʻi he kī, ko e mafai māʻolunga ia. Pea ko e mafai ʻo e kī ko hono fakaava mo hono tāpuni. Ka ʻikai ke lava ʻe he kī ʻiate ia pē ʻo fakaava e matapā. Kae ʻoua leva kuo toʻo ʻe ha tangata e kī, pea toki mafai e kī ke ne fakaava, ʻo toki fakaava ʻe ha tangata, pea toki ava e matapā. Ko e kī ʻe taha, ʻoku ʻia koe, ʻoku ʻiate au. Talanoa ko ē kia Fakahā 3 veesi 20. ʻA ia ko Sīsū ʻoku tuʻu mei tuʻa matapā ʻo tukituki ki loto. Pea ko tuʻa matapā ʻoku ʻikai ha kī ai, ko loto ʻoku ʻi ai e kī. ʻA ia ko loto, ko koe ʻoku ke pule ki ai, ko koe ʻa e kī ʻo e matapā ʻoku tukituki atu ʻa Sīsū. Pea ko e taimi ko ē te ke hanga ai ʻo fakatomala ʻaʻau. Ko e meʻa ʻa Sīsū ko e tukituki. Ko e meʻa ʻaʻau ko hono fakaava. Pe te ke loto ki ai pe ʻikai. Neongo hoʻo ʻikai, ʻe kei tuʻu pē ʻa Sīsū mei Sānuali ki Tīsema ʻo tukituki. Pea neongo hoʻo nofo ʻi loto, pea te ke tokanga ʻe kai pē tukituki. Ko e vahevahe malanga, ko e tau fekumi ke maʻu ha ʻuhinga ʻa Sīsū, pe ko e fē kī ko ia. Ko e taha ia ʻo e kī. Ka ko e fakakaukau ko ē ʻa e malanga ki he lēsoni nounou ko ē naʻe lau ki ai e lēsoni. Ko e fakakaukau ko e hanga ʻe Sīsū ʻo langa ʻa e siasi. Pea tala kia Pita, te ke tokangaʻi e siasi, pea ʻoatu mo e meʻangāue ke ke ngāue ʻi he siasi. Pea ko e kī naʻe ʻoange, te u ʻoatu e kī ko ē, pea ko e kī ia te ke ngāueʻaki. Ko e talanoa ko ē ʻa Sione ʻuluaki, naʻe ʻi he kamataʻanga e folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e folofola. Sai, ko e tolu ko ia, ʻosi ʻai kakano ia ʻi he Sione ʻuluaki pē veesi 14. Pea naʻe hoko e folofola ʻo kakano, ko e kakano ko ia ko Sīsū ia. Pea ko e fakakaukau ʻo e ʻOtumaʻanga, ko e kī ia naʻe ʻoange ko ē kia Pita. Taha e fakakaukau ko e fekau lahi. Mātiu 28. 18 ki he 20 ko e pehē ʻe Sīsū. Kuo tuku kiate au e mālohi kotoa pē ʻi he langi mo māmani. Kuo tuku kiate au ʻe he ʻOtua ʻa e mālohi. Pea mou ʻalu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga. ʻO papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea mou fakahā kiate kinautolu e ngaahi meʻa kuo u tala kiate kimoutolu, pea vakai, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e foʻi fekau ko ia, faʻo kotoa ʻi he hoko ʻa Sīsū ko ē ʻo kakano, pea ko e kakano ko ia ʻo folofola, ko e lea fakaofo, ko e lea moʻui, ko Sīsū ia. Pea ko e sio ko ē ʻa e malanga, ko e meʻa naʻe ʻoange ʻe Sīsū ko ē kia Pita, ko e kī ʻo e puleʻanga ʻo langi. Pea ko e ʻomai leva ko e ui ʻa e konifelenisi ʻo e taʻu ni, ki he kau faifekau kuo nau hiki, mo e kau faifekau kuo hoko atu pē. ʻA ia ko tautolu ʻa e kau Pita kuo ʻosi tufa kitautolu he ngaahi potungāue, ko ʻetau meʻa naʻa tau ō ʻo fai, ko e ō ʻo malangaʻi ʻa e kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau ō ʻo feingaʻi e kakai ke ʻave ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻikai ke lava heʻetau poto. Ka koeʻuhi kuo ʻosi mānava e folofola ʻiate ia he kuo kakano ʻa Sīsū. Pea ko e kī ia naʻe tala ʻe Sīsū. ʻAlu pea mo e kī, ko e kī ʻo e puleʻanga ʻo langi. ʻOku ʻuhinga ʻa Sīsū ko ʻetau ō ʻo malangaʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke fakatomala e tangata, pea ko e taimi ko ē ʻe fakatomala e tangata ʻo vete ʻene angahala, pea tafoki ʻo maʻu ʻa Sīsū, ko e foʻi kī ia, ko e foʻi kī ia ki he puleʻanga ʻo langi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Ko e talaange ʻe he ʻāngelo kia Sione. Tohi. Tohi ki he ʻāngelo ʻo e siasi ʻi Filatelefia. ʻOku folofola ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni pea ʻoku moʻoni. Ko ia ʻoku ʻi ai e kī ʻo Tēvita. Ko ia te ne toʻo, pea ʻikai tāpuni ʻe ha taha, te ne tāpuni, heʻikai toʻo ʻe ha taha. Ko e meʻa ʻa e ʻoku folofola ʻe ia ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ko ia ʻoku moʻoni. Ko e kī ia. ʻA ia ʻoku tau ō ʻo malangaʻi ʻaki ʻa e folofola e kakai ke nau tafoki, fakatomala pea tali ʻa Sīsū ki he moʻui, ko ia e kī ki he puleʻanga ʻo langi. Ko e teʻeki ke hoko mai ʻa Sīsū, ko e mate kotoa pē, ko e pekia ʻa e kau māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ha taha ʻe lava ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Nau tatali ʻi he palataisi. ʻIkai ha palōfita ia ʻe pekia pea ʻalu hangatonu ki he puleʻanga ʻo langi. Teʻeki ai, kae ʻoua leva pē kuo toe tuʻu ʻa e kī ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko Sīsū. Ko ia naʻe hoko mai ko e kakano. ʻE toki toe tuʻu e kī, he ko ia ʻe fai ai e fou ki he puleʻanga ʻo langi. Pea ko e kī ʻoku tokanga ai ʻa Sīsū kia Pita, te u ʻoatu kiate koe e kī ʻo e puleʻanga ʻo langi. Pea ko e fakakaukau ia. Ko ʻetau ō ʻo ngaohi kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ha tauhi, ka ko e mālohi ʻo e folofola. Pea mo kita ko ē ʻoku ʻalu ʻo fakahoko ʻa e fekau. Ko e fakahoko, ko kita ko ē ʻoku fakahoko e fekau, ʻOku fiemaʻu ke ke mātuʻaki maʻu ʻa Kalaisi, kae lava moʻui ʻa e kakai ʻoku tau ʻalu ʻo fakamoʻui. ʻIkai ke moʻui ha taha ia ʻo kapau he ʻikai moʻui ʻa e tau kātaki ko au. Kapau ʻikai ke maʻu ʻa Sīsū, ʻe moʻui fēfē kakai ʻoku ʻalu ʻo tauhi? ʻA ia ko e taimi tuʻutuʻuni ke ʻalu ki ai. ʻE anga fēfē ʻenau moʻui ke moʻui? Pea lele maʻa ke ko e ʻOtua, ka ʻikai moʻui ha tangata. ʻE moʻui ha tangata kapau moʻui e tangata fakahoko fekau. Pea ko e moʻui, ko e moʻui ko ē ʻoku maʻu ʻia Sīsū, pea ko e ʻalu ka mo e folofola ko ia, ko e meʻa ia ʻe ueʻi ʻaki e kakai ke nau fakatomala, ka nau ʻatā ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tui ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻA e moʻoni ʻa e folofola, pea ʻoku fiemaʻu ke aʻu. Ka ko e kī eni, ko e folofola ʻa e ʻOtua, naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū ke ke tauhi e siasi. ʻA e meʻa naʻe hoko. Fakataha e kau ʻaposetolo ʻi ʻAniteoke pea tufa e mātuʻa, nau ʻalu ki he ngaahi kolo ʻo ʻave e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Ke fakamoʻui ʻaki e kau Senitaile pea mo e kau Siu. Ko e fakamoʻui ki he puleʻanga, naʻe fakamoʻui ʻaki ʻa e kī ʻo e puleʻanga ʻo e langi. ʻOsi ʻoange pē naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fā ʻia Pita. Ko e kau ako. Pea ko e ʻaho ko ia, naʻe ului ai e toko 3000 nai. Ko e ivi ia mo e mālohi ʻo e kī. ʻOku ʻoange ʻe Sīsū kia Pita, ka ko e kī ia ʻoku tau ongo ia. Ko e makatuʻunga mālohi mo e ivi lahi ʻo e kī ʻoku fekau ʻaki koe mo au ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ke maʻu ia ʻe ha taukei, ʻo e tangata. Kae maʻu ia ʻe ha taha ʻoku maheni pea mo Sīsū. Ko e moʻui ʻa e tangata tāfekau ki he ʻEiki, pea ʻe moʻui e fanga sipi. Pea ʻoku mahuʻinga hono uki kitautolu, koeʻuhi ko e tau fakakonifēnisi ʻoku tau teu ke hoko atu. Ko e venga taʻasiʻi. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau meʻangāue ia. Pea ko e hā ʻetau meʻangāue ia? Ko e fononga pea mo e kī, pea ʻoku ʻikai ko koe tokotaha pē ʻoku ʻalu, ʻe ʻalu mo Sīsū. Lea ko ē ʻi he Fekau Lahi konga kimui ʻo e veesi 20, vakai te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. ʻOku ʻikai ke tokotaha. ʻE ʻalu mo e ʻOtua. Ka ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻia kitautolu, pea ke tau maʻu ko ē ʻaki folofola e kakai pea nau ului, pea nau fakatomala mei heʻenau angahala, ko ia e kī ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE, ʻa ia ko e ua. Ko e ngāue ke fai. Ko e ngāue ke fai ko e konga pē kimui ʻo e veesi. Ko e meʻa kotoa pē te ke nonoʻo ʻi māmani, ʻe nonoʻo ʻi hēvani. Pea ko e meʻa ko ē te ke veteki ʻi māmani, ʻe veteki ʻi hēvani. ʻO nonoʻo fēfē? ʻO veteki fēfē? Talanoa ki ai 1 Sione, vahe 2 veesi 9. Kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, moʻoni mo totonu ia ke fakamolemole ʻetau taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻalu, ʻoku fakakaukau ʻoku lava pē ki hēvani ʻi he lotu ka taʻevete e angahala, ʻe fehālaaki ia mo e Tohi Tapu. Talamai ke tau vete ʻetau angahala, moʻoni mo totonu ia ke fakamaʻa ʻetau taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Sīsū he kī naʻe ʻoange kia Pita. Te tau ʻalu ʻo malanga e kakai ke nau fakatomala. Ko e taimi ko ē te nau fakatomala ai, ʻo vete ʻenau angahala pea nau toe hū mai ki he siasi. Ko e faʻahinga mahuʻinga ia. Ko e fiemaʻu ke ʻilo ʻe he tokotaha kotoa pē ko e angahala. Pe ʻoku langi fēfē, pe ʻoku lahi fēfē, pe ʻoku fonu, pe ʻoku vaeua. ʻIkai ha angahala ʻe lahi kia Sīsū. Ko e vete pē, ka pane motu ake vete. Ko e ki he puleʻanga ʻo e langi. Ko e ʻalu ki he puleʻanga langi ko e meʻa fakafoʻituitui ia. Kuo pau ke tau takitaha vete ʻene angahala. He moʻoni mo angatonu ia ki he ʻEiki, ke fakamolemole ʻetau taʻemāʻoniʻoni. He ko e taʻemāʻoniʻoni. Ko e lea ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū he malanga ko ē ʻi he Mātiu vahe 5 veesi 42. Ko e lea ko ē. Ke mou haohaoa, ke mou haohaoa hoʻomou Tamai ʻoku ʻi he langi. ʻOsi fakaʻatā ʻe Sīsū, ke ke māʻoniʻoni, pea u māʻoniʻoni. Pea ke maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua kuo pau ke tau fou tautolu he vete. Ko e meʻa ko ē nonoʻo ʻi māmani, ʻo kapau ʻoku ʻikai te ke vete, ʻoku ʻi ai e nonoʻo, ʻoku ke hanga ʻo nonoʻo pē hoʻo angahala. Ka fiemaʻu ke vete. Vete angahala, ka ke maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e Sione vahe 5 veesi 12, ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui, ko e moʻui ko ē ko e moʻui taʻengata. ʻI he vete ʻo e angahala. Ko e ngāue ke fai, ko ʻetau vete ʻetau angahala, he tau angahala fakaʻaho pē. Tau tō, ʻoku pehē ʻe he ʻaposetolo, ko e mate hokohoko. Ē, pea ʻoku tau lotu kotoa pē, tau vete kotoa pē ki he ʻOtua. Kae moʻoni mo angatonu kitautolu ki he ʻOtua ke fakamaʻa ʻetau taʻemāʻoniʻoni. Ko e ngāue ke fai. Kuo pau ke tau vete ʻetau angahala, moʻoni mo angatonu. Pea kapau ʻoku ʻikai vete, ʻosi tā ko e patoni pē he veesi. Ko e meʻa ko ē ʻikai vete ʻi māmani, ʻikai pē ke lava ʻo vete. Ko e ʻikai pē ke lava ʻo vete ʻi māmani, ʻosi pau ʻoku ke ʻuta ke ʻalu ki ai. Ka ko e ʻaho ko ē te ke vete ai, kuo pau ke koe, ka kamata hau te ke maʻu puleʻanga ʻo e ʻOtua, he kuo ʻosi vete ho angahala, tali ʻe Sīsū hoʻo moʻui. Ko e ngāue ke fai. ʻOku teki tautolu ko e hā e lōloa ʻetau moʻui. ʻEtau moʻui, ko ʻetau lue pē ʻi he faʻitoka. Tau aʻu pē ʻa e ko laine tautolu he ʻOtua, ka aʻu pē ke vete ʻetau angahala. ʻIsa. Te ke kai tau ko e, pea mo e kole ko ē naʻe fai ko ē ʻe Taiwane. ʻOku tō mui. Tō mui. Ko e lolotonga ʻetau moʻui, tau tulituli ke fai hotau fatongia. Ko e foʻi pāti ʻa tautolu ke fai. Kuo pau ke tau malangaʻi e kakai mo vete ʻenau ngaahi angahala. Taha ʻe fai ha pē mo ha ʻolo. Ko e ʻalu, ko e lotu ʻalu ki fē. Ka ko e mahuʻinga ʻetau ō pea mo e kī ko ē ʻoku ʻomai ʻe Sīsū kiate kitautolu. Ko ʻetau ō ʻo malangaʻi e kakai ke fakatomala. Kakai ko ē naʻe tolu tau ʻi ai. ʻI heʻetau kona ai, fiemaʻu ke fakamoʻui, ko e ʻuhinga ʻetau ō mo e kī. Fiemaʻu ke fakamoʻui, ke tuku e kona kae feinga. Feinga e meʻa ke haʻu he lotu, ke haʻu he moʻui. Fiemaʻu ke ne vete ʻene angahala, ke haʻu tali ʻa Sīsū, ke tau kau fakataha. Ke nau malangaʻi ʻo nau lele tui ko e mahuʻinga ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻosi fakaʻatā ʻe Sīsū ki he taha kotoa, ʻatā e lanu pē, ko e faʻahinga pē. Ka ko e toe tautolu, ko e hā ʻetau ngāue ke fai, ko e vete ʻetau angahala, ka tau aʻusia e ʻapi kuo talaʻofa ʻe he ʻOtua, ʻia 14. ʻOua naʻa mamahi homou loto, mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. Fale ʻo e Tamai ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga lahi, ka naʻe ʻikai pehē, ʻe u tala kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻalu ke teuteu ha ʻapi moʻomoutolu. Ke teuteu haʻu maʻu moutolu kiate au. Ko e ʻapi ko e feituʻu ko ē te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Ko e meʻa ia, ko ʻetau vete ʻetau angahala ka tau hū ki he nofoʻanga kuo teuteu ʻe Sīsū. Pea ka ʻikai, ko ʻetau moʻui. Puke faingamālie ko eni ko ē. Kuo ngalo tuku ē. ʻI he taimi naʻe tau ngāue ai mo e motuʻa taʻeʻiloa ko ē. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he faifekau, kau vāhenga, kau mai Siasi ʻo Māngere, Siasi ʻo Onehunga, Siasi ʻo Manilua, ʻa e kiʻi vahaʻa taimi naʻa tau ngāue fakataha ai mo au, kau mai ki fāmili. Pea naʻe ʻikai ke tuku ha lelei pe ko ha faingamālie ki he ngataʻanga ia. Pea ʻi ai ha tōnounou ʻo e fai fatongia, ʻoku fakangata pē lotu. Kae ʻoku ou pule vahefonua, pea mo e ʻi he taimi naʻa nau ʻi heni ai, naʻe kau au he heu koloa. Pea mei he tangataʻeiki, ongo tangataʻeiki kau mai, tangataʻeiki Tapule, pea meʻa mai kau malanga heni. Naʻe vaka naʻe tō ʻuta ʻo Saupū. Pea kuo toe tō ʻuta. Ko e ola ia hoʻomou tokonaki mo e teuteu naʻe fai ki hoʻomou fānau tama. Pea ko e ui ʻoku fai ʻe he konifelenisi, ke u lele atu ki Manukau ʻo fokotuʻu ʻa e taeao mai. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō, pea mo e ʻofa lahi atu ki he motuʻa motuʻa pē, ʻi he taimi naʻa tau ngāue fakataha ai, pea mo kimoutolu. Sino meʻa tau hanga ki he ʻEiki, tau hanga tau ka tutuku, ʻo na tutuku ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Pea pehē ni haʻatau fepulingaki ʻetau ngaahi potungāue, tau toe felōngoaki, koeʻuhi ko e mahuʻinga e sino mai ʻo e ʻEiki, ʻofa lahi atu ʻa ʻAti. Tau ʻi tuku ko e 494, ko e mitangofua, 474, ko e mitangofua. Ngāue ʻetau moʻui sio ki he ʻEiki, ko e tau fasi ne ʻo maku mai. 474, ko e mitangofua. Ko e iva, ngāue ʻetau moʻui sio ki he ʻEiki, ko e tau fasi ne ʻo maku mai. Pea ke tau tokangaʻi hotau kapiteni, ʻo kapiteni ange ʻoku ne fai mai. Naʻa ku ke hokohoko atu e fakamālō mo e fakafetaʻi ʻi he ʻofa mo e tauhi, mo e tataki. Mau lavengamonu he fakaefiafi. Fakamoʻoni kuo mau ikuna ʻa e ngafa fatongia mo e fonongaʻanga ʻo e ʻaho. Mālō. Faki ʻo e muʻaki lotu, tali mei langi, ko homau loto kotoa pē ia. Mau kei lotu ai pē ʻo manatua. ʻIo, ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Mālō. he ngāue mamahi, ʻe vetevete faingataʻa pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ai pē ki he ʻAfiona. Ko ena e fakalavalava ʻo e fehikitaki. Ke tokoni, ke fakaola melie ʻe he ʻAfiona. Ka ko homau tala eni ʻo e efiafi ni. Tala mai, ko e kī ki he puleʻanga ʻo e langi kuo foaki ki hoʻo sevāniti. Pea ko e meʻa kotoa pē te ne nonoʻo ʻi māmani, fai pehē ʻi he langi. Meʻa kotoa te ne vete ʻi māmani, pehē pē mo ia he puleʻanga. Pea ʻoku fai ai homau fakahinohino he efiafi ko eni. ʻA hoʻo folofola, pea mo ʻemau tui. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ke ʻomi ke fakapapauʻi ʻaki mo fakatonutonu ʻaki homau hala he māmani. Fakapapauʻi ʻaki ʻa e ʻapi ko hēvani. Ko ʻemau pau he māmani ko eni, ʻikai ke toe veiveiua ia he ʻapi ko ia. Fakahinohino kotoa ʻe hoʻo folofola e ngaahi meʻa totonu ke mau fou ai. Talanoa ʻe he punake, ʻoku mau ʻilo ai e meʻa ke mau fai, pea mo e meʻa ke liʻaki. ʻOtua, ʻoku mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko mai pē, hoko mai pē ʻo fakanofonofo e folofola ʻi homau ngaahi loto ni. Kae ʻamo atu hono mātuʻaki fakapapauʻi ʻemau moʻui. Mau tali hoʻo fakaafe kuo ʻomi mo mautolu. Fanongo mautolu kotoa, fanongo ki ho leʻo. Pea toʻo e matapā homau loto. Fakapapau e talaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻE hū mai ʻo ʻafio ʻi homau ngaahi loto. Pea ola melie ai ʻemau feia e fehikitaki. Pea fakafaingamālie ai ʻemau fakakakato e ngaahi fatongia, e ngaahi potungāue kehekehe kuo ui kimautolu ki ai ʻi he fatafata ʻo e konifelenisi. Ko ena hoʻo sevāniti, ʻinasi ʻo e toʻo feilaulau. Liuaki ʻe he ʻOtua e monū ke monūʻia hono loto fale. Hifo hoʻo tāpuaki ʻo tāpuaki siʻonau ngaahi fatongia. He lotu, he fāmili, he ngāueʻanga. Fua ʻo e manava ke fai mei langi siʻonau tāpuaki. ʻEiki, ko e lotu ia mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo mo kimautolu kotoa pē he efiafi ni pea ʻo nāhili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e hapi mai mei ʻope. Tuʻa ʻofa atu kimoutolu. Lava e malanga ʻi ʻOlani, meʻa ʻi Manukau, Sāpate ʻuluaki. Simon Siu. ʻIa, vahevahe. Morning.